كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 30-гӀа хьадис ду вай, تكبير الصبيان. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Абу ХӀурайрас баха: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бат яьккхира Ӏелин кӀантана Хьасанан. وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا. Элча волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Акъраъ бин Хьабис бохуш волу стаг вара хиъна Ӏаш. فقال الأقرع, цу Акъраъ бохучо элира: إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم أحدا. Баккъалла а 10 кӀант ма ву шен, царах цхьанна а бат яьккхина яц-кх ша. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: Элча дӀахьаьжира цуьнга. Цул тӀаьхьа цо элира: من لا يرحم لا يرحم. Къинхетам беш воцуш верг, цунах къинхетам бийр бац. ХӀокху хьадисо тӀе нисдо вай, беран бат яккхар иза бух болуш хилар а, тӀаккха беран бат яккхар иза къинхетамах хилар а. Иштта Ӏайшата баха, цхьа аӀраби веара Элча волче. Цо элира: أتقبلون الصبيان؟ Берашна бат йоккху аша, аьлла. فما نقبلهم, оха-м ца йоккху тхан берашна бат. ТӀаккха бат ца йоккхуш бер хьаста а ца хьостуш, дуккха даим чӀогӀа цхьа чӀагӀло цхьаболу нах хуьлу-кх. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة؟ Сан хӀун дан дола ду хьуна, боху. Соьга хӀун далур ду, АллахӀ Дала хьан даг чуьра къинхетам дӀабаьккхича? Сан хӀун бехк бу, боху, сан АллахӀ Дала хьан къинхетам хьан даг чуьра дӀабаьккхича? Бат йоккхучу хенахь юккъахь, берашна юккъахь нийсо яр дезаш хилла. ИбрахӀимас баха: كانوا يستحبون أن يعدل الرجل بين ولده حتى في القبل. Баккъалла а вай дика хилла болу салафаш, царна дукха дезара-кх нийсо яр стага шен доьзална юккъахь бат яккхар хьокъехь тӀехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасан, Хьусайн ши йоӀ, ши кӀант ву-кх иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏелин ши кӀант ву иза. Бат йоккхуш хиллера. Наггахь бат тӀе бат йоккхуш хиллера Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Наггахь цӀонга долчу бат йоккхуш хиллера Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумайр бин Исхьакъас баха, Абу ХӀурайрат гира шена. Цо элира Хьасане, Ӏелин кӀанте: «Гайтахьа суна меттиг, Элчано хьайна бат яьккхина йолу». فكشف له عن سرته, шен цӀонга дӀагайтира цо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бат яьккхина долу. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бесне тӀе бат йоккхуш хиллера. Иштта сахьабаш, масалан, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Мединате цӀа веанчу хенахь, Мединате хьавеанчу хенахь, Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цуьнан йоӀ йижина яра иза, дагаро лаьцна. Абу Бакр ван а веана, элира: «Муха ю хьайн сан жима йоӀ?» аьлла. وقبل خدها. Цул тӀаьхьа цо бат яьккхира цуьнан бесне тӀе. ТӀаккха беран бат яккхар иза къинхетам хиларх ду и цу стеган. ТӀаккха бераца къинхетам хилар ду иза. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бат йоккхуш, наггахь берийн хьожа йоккхуш хиллера. Анаса баха, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант ИбрахӀим схьа а лаьцна, цунна бат яьккхина, цул тӀаьхьа хьожа яьккхира цо цунна. Берийн хуьлу-кх шен цхьа агӀор, цхьа хаза хьожа хуьлу-кх цу берийн. ТӀаккха беран бат яккхар, шечун яккхар хууш дара. Кхечу беран кегий берашна бат яккха мегий аьлча. Кхечу кӀантана, кхечу берана, масалан, йоӀана, кегий уьш делахь, къинхетам болуш, иштта эцу кепара бат яккха мегаш ду. ТӀаккха Букайрас баха, суна гира Ӏабдулла бин ДжаӀфар. Цо бат яьккхира Зайнаб бохуш йолчу Ӏумар бин Абу Салама цуьнан йоӀана. Цунна цу хенахь ши шо дара. ТӀаккха цундела бат яккхар мегаш ду, нагахь санна къинхетам бераца иштта далахь. Амма доца Ӏовдалчу нехан санна, вон ойланаш ялахь, тӀаккха ма бат яккхар ма дӀахьажа а мегар дац. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.